Jaak Karp, Maik Maigas mängis täna esimese mängu. Näha oli, et ka käsi oli täilitud. Oli küll põhjal, aga ausalt öelda ma ei teagi, millega tegemist oli. Esimese poolajal leedakas üllatasid maalaga või ei üllatanud ja võitis selle valmis, aga ei tulnud mitte täida. No, maalast juttu oli. Oli juttu, et võivad tulla, võivad maala võtta, tuleb valmis olla, aga jah, see tõepoolest teine veerand ei olnud. No, ei saanud seda üldse hakkama. Kokkuvõttes, et teine poolaeg palju parem, mis võidu tõi? Võidu tõi lõpuks ikkagi... Ikkagi meeskondlik mäng, et nii nagu treener ütles mängu lõpus, et ikkagi teine poolega olime meeskond ja ma arvan, et see põhjus. Tevin näitas ka video arvates esimesel ja teisel poolel erinevad mängu, et muutus täna mängu meeskondlikumad, läks ka meeskonna mängu parem. No üks ongi, sellest asi ongi, et tegelikult ju mängujuhis sõltub väga palju. Tevin ei ole tegelikult selline klassikaline mängujuht ja tegelikult temale sobib tegelikult ikkagi selline väga ründav stiil ja mängujuhtimine konkreetselt ei ole nüüd tema kõige tugevam külg, et ta tulebki vaadata, kuidas saada temalt maksimum kätte. Kuidas selle Maigi esitada isiklikult kaule jäi? Mida oskab jääd? Et esimene mäng ikkagi, loosin, mäng ütleb rohkem, et praegu ei taha veel kõva äälega mingid järjendusi teha, aga veel aega veel on, mänge veel on. Vajalikku minutit ta ikkagi ainult praegu Villile? Jaa, seda küll, et ikkagi Vill on jätkuvalt tubli olnud, aga kindlasti oli tal võimalik palju rohkem ikkagi endast anda tänu nendele pausidele. Aitäh, Jaak, ja meeskonnale tänu ning laupäeval juba teie lõõdvasse kodus. Tänud.